Безнең өсөн иң кадерле кешебез, атайыбыз Кингә Булатов Хамид Зарифулла улы 2 апрель көне бер генә килә торган истәлекле гомер байрамын 55 яшьлек юбилеен билдәләй. Иң ямле мизгелләрнең береһендә Күгәрсен районы Арнагыл авылында туып үсә безнең юбилярыбыз. Әлеге вакытта туган авылында гомер кисерә. Ләүмбәт урта белем бирү мәктәбен тамамлагач, механизатор һөнәрен үзләштерә. Озакта үтмәй әрме сафтарына алына. Күп елдар Кызыл Байрак колхозында эшләй. Үзенең тормышын Мәдинә Мөхәммәд кызы менән бәйләй. Улар өч улга гомер бүләк итәләр. Безнең кадерлебез, һиңә гомердең иң озынын, бәхеттең иң зурын, шатлыктарның иң олыгын юллайбыз. Якты ал таңдар, зәңгәр күктәр һинең күңелеңдә һәр сак яктыртһын, балкытып торһын. Һәр вакытта ла шулай шат, көләс йөзле, изге күңелле булып кал. Бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләктәрең киң, туур таңдарың тыныс, һаулыгың ныклы, гомерең бәхетле булһын. Тормышыбызга ямь өстәп, авырымай, кайгы хәсрәт күрмәй, озын-озак гомер итүеңдә гаилә шатлыгы, балаларыңдың, якындарыңдың изгелеген, игелеген күреп яшәргә ятһын. Алдагы көнегездә сәй менән син картайып, безгә терәк таяныс булып калыгыз. Ер йөзенең бөтә матурлыгын килә һиңә бүләк итәһе. Дөньялагы матур һүзләрнең иң йылыһын килә итәһе. Котлап һине туган көнең менән нидер теләһәк тә аз һымак. Гомерең озын булһын, шатлык менән гөрләп яшә матур ер һымак. Безнең күңел һәр сак һиңә теләй бары изге теләк. Ер йөзендә һинән башка бер кем юк кадерлерәк. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Мәдинә, улдарың Динар, Марсель, Азат, килендәрең Айгөл, Назгөл, ейән-ейәнсәрҙәрең Элина, Эмиль һәм Айлина. Хөрмәтле Хамид Зарифулла улы, якындарыгыздың изге теләктәрен моңлы йырга кушып юллайбыз. Юбилейгыз тик изге хәбәрҙәр, бәхетле мизгелдәр алып килһен. Кыштар кебек ояһына, кайта егата йортына, йылы әсәй ҡарашына, ауылдаштар араһына. Ата йорто, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа, таралы хаҡта төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек. Ишек алдарында сирәм, бала сағым шунда күрәм. Һыу буйҙарындағы талдар, шундай күркәм, шундай күркәм. Ата йорто, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа, таралы хаҡта төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек. Беҙгә кәрәк, ул һәр ваҡыт беҙгә терәк. Мең хәсрәттәр елгә оса, йортҡа ҡайтып сәйҙәрсәк. Ата
yurdu Bilbevülgen nazlı bişik Bilbevülgen nazlı bişik Karalı hakka türlü yakka Karalı hakka türlü yakka Asık elibinde işik Ata yurdu Bilbevülgen nazlı bişik Bilbevülgen nazlı bişik Karalı hakka türlü yakka Karalı hakka türlü yakka Asıp elibinde işik Asık elibinde